Naimbagam rabi kada kayo kakailan tayo. Iti dating rabi under iti page tayo iti verse by verse preaching tayo. Ada tayo di series tayo iti Romans. I think one week ngawan tayo nagsardeng tayo iti series tayo. And agyaman aklong kada kayo for being there, for the support, and for the testimony on how kasatnong agbalbaling nga bendisyon iti rating nga ministry kada kayo. Duwa lang iti purpose iti preaching ministry. Muna iti first nga purpose iti preaching ministry kat may kasaba iti mensahe iti panakaisalakan kadagitihan nga naisalakan pay. O dagiti kunata yung kunada nga naisalakan dan nam ti kinagpaisuan ketan gayam pay. May kadwa iti panggap iti panagkasaba ket tapno maparigta mapapigsa iti anak iti Dios. Haan nga mabalin nga kunata yung naisalakan ka lang ket ustudyayan. Iti putpunungan naisalakan ket agtarigagay nga mamamuan na pay lang. Umuno nagpay iti pamati na iti Apo. Adu dagiti kunada nga naisalakan dan kung tintuda lang ti John 3:16 haan nga mabalin di ay no putpuno nga naisalakan ka. Iti putpuno nga marka ti naisalakan ket ada di panang bisin, panang tarigagay. Ada di panang panagtarigagay nga mamuan na nga nanunag no sino daytoy inawat na nga Jesus nga nangisalakan ti karawana. Isu nga daytoy iti purpose no makita ada di dragnet nga page tayo, ada mo ti da mga pages tayo, tapno ijay ti nga makita, makarit kayo nga kalpasan nga mamuan yun ni Apo Isus ti biyagyo. Umuno nagmat iti pamati iti Apo. Yeah? Ada tayo iti series tayo iti libro iti Roma. Iti libro iti Roma. Iti nabalabas nalpas tayo iti libro iti Jude, nalpas tayo iti libro iti James. Tatangad simpo ada tayo iti libro iti Roma. Kuna kada kayo, dahito iti maysa nga nabanur kan napatag nga bersikulos kan libro iti Bible gapusta dahito nga libro iti nangianak iti revival iti reformation iti. Dahito iti simpo nga iti turay iti pamatikat dagiti Romano ingana dimteng iti tsimpo nga nagsublida iti sao ti Dios. Dahito iti tsimpo nga adu dagiti padi nakita da nga nakurap iti sistema iti Romano idi. Ingana dimteng iti tsimpo dagiti nga padi kunada dakkel gem nga kamali iti kaskasta tayo. Agsubli tayo iti scripture. Iti usually nga libro nga inusar iti Dios. Nga nangisubli dagiti nga reformers ket iti libro iti Roma ken libro iti Galacia. So nga adalam tayo iti libro iti Roma ket ada tayo ditoy verse 24. Verse 24. No da iti Bible mo ket encourage ko look at iti Bible mo and adalam tayo ditoy. Kuna iti sao ti Dios. Wherefore, God also gave them up to uncleanness through the lust of their own hearts, to dishonor their own bodies between themselves. Iti libro iti 1 Samuel chapter 4 verse 21 ken 22. That was the record iti naganak dagiti asawa. Dagiti maysang anak ni Eli iti Old Testament nga isu iti maysang padi ken maysang judge leader iti tsimpuda. Itata iti napasama iti chapter 4 iti 1 Samuel inaramid dagiti anak ni Eli nga anting-anting the Ark of Covenant iti maysa nga gubatan iti Israel ken iti kalaban da. Nainsulto iti Dios ti panggap da ti intensyon da ket mangabak da di gubat gapusta da di Ark of Covenant nang nagbaliktad. Natay da di gubatan.
Naidanon da iti nga report, dagiti pampamilyada, idi tsimpo nga din manon kiniilay. Palalo nga disdismayana, nagtugaw kat nagpandag jilikod na apo ti sinsinay kanaragsen ti riknana nga natay dagiti anak na. Ijay mat nga tsimpo pagtugaw na kain kastoy na titengednan siguro ti dagdagsen na kan laklakaynan meten kan jay dagsen iti bagina na tukol iti tulang ti likod na kat isutin patay na. Iti nadagsen dati maysa nga asawa dagiti anak na nga natay di gubatan ket na ijay met lang aldaw ket nag-anak iso na. Ket pinanaganan na di ubing iti ikabud nga kahit nangasawan iti presensya ti Dios ket awanen pinmanaw. The glory of God, the presence iti Dios ket awanen iti Israel. Inala dagiti kalaban. Uray di nagbaatan iti Old Testament kundi New Testament no kitaan tayo di ay ada iti more than 300 years nga silence iti Dios. Nga no kitaan tayo, that was a painful years. Idi tsimpo dagiti tattao nga nayanak di nga panawan. Silent kapustawan iti prophet, silent kapustawan ti mensahero iti Dios nga mangidanon ti mensahe na. Iso nga dito nga tsimpo na anak dagiti adu nga religious books kan dagiti religious quotes nga ditoy nga panawan. Ada dagiti apocryphal, dagiti Book of Enoch, iti nga tsimpo. Nam di tsimpo di Old Testament, dagiti di tsimpo nga di ay nabanor ti presensya iti Dios. Uray di tsimpo iti nagbaatan ti Old kan New, iti pangkitaan tayo iti importansya iti presensya ti Dios. Anyang agpaiso ti sirsirbina iti panagbiag ti tao no awan iti presensya iti Dios. No awan ti panangidalan na. Anyang atang agpaiso iti sirsirbina iti panagbiag diti daga nga awan ti panakibiyang iti Dios. Iti Roma chapter 1 verse 24, dayto iti sarsaritaan na iti dayto nga bersikulo. Nga kadagitoy nga tao nga kunada nga naglalaing da. Kunada nga adu ti ammuda nam nagbalindamat nga nengneng kentabed. Kunada nga ammuda iti Dios nam handamat gay mamamo nagarami da ti ribultuda, and the worst is napunuan iti Dios kanyada. And here is 34, the judgment. God gave them up. Inibatan niya po Diyos isuda. Bahala kayo ti kayat yung biyag na ron. Kahit yung agbiag iti kinarugit, iti biyag nga han nga makayayo kanya. Sige, ipalubos ko. Aramiden nyo dahil nga biyag yu ti kayat yu. Kayat yu dagiti banang nga kayat yu nga. Madhiyo nga maiturayan, kan mapakibiyangan ti biyag yu. Sige, bahala kayo. No, anya ti kayat yu, appetites yu. Sige, bahala kayo. The word nga lust, uncontrolled appetites. Iti makan, sexual appetites, dagiti appetite, iti banag, dagiti lubong. Sige, enjoy nyo ti kayat to the fullest. Inibatan niya po Diyos isuda. And to the point nga dadaalan da pa iti bagidan, agdidin na daal da, disrespetuan da iti bagi ngay naramid niya po Diyos. Referring dagiti panang dadaal, iti bagi through bisyo, vices, kan amin nga mabanag dito daga, nga mabalin nga mangdadaal iti bagida. Bahala kayo! Dayta trabaho nga dayta nga hintad ko, dayta kunam nga pagbiagam, isupay tinausan nga mangtalikudam kanya. Bahala ka nga ulit ibiyag mo. Ituloy mo agtrabaho tirakat mo. Yung gana malmalum kan, yung gana marmarwam kan, yung gana talaga nga matawaw ka dayta nga trabaho, yung gana maalam aming nga kwartang kayat mo. But the consequence is a life nga awan iti presensya iti Dios. Throughout the years, ay ada dagiti namimit ko nga tattao nga nagbiag nga nabaknang. Mga ko ti testimonyada kat ada amin kanyada iti kwarta, bisyo, amin nga kayat, ada kanyada, naglaka iti kwarta kanyada.
No tutuusan kas lang nga apaalan iti biyag da. Nga kasdi ko matibiyag ko. Nang by the testimony dagiti nga tattao, isudamot lang ti mangan mitar. Ada nga agpaisu arak ti kay ko, arak bisyo babae. Trabaho nung ti kinagpaiso na. Ada iti kurang iti biyag kong amok nga kalkalibak lang dagiti banag diti lubong nga daytoy. Ada iti maysa nga banag nga amok iti ununag ko nga empty and amok nga di place nga di kat ni Apo Dios. Nemti kastak lang kat kalkalibak lang di jay nga kinakurang babanti ragragsak iti lubong. Agpaiso, maragragsakan at ni manunga oras. Nagdunal pasan di ay. Awanan ti kapapanan na. No magkitak manan nga guilty jeriknak, di konsensyak nga amok nga nagbasulak tayo ti nga Diyos. Kargak manan ti bisyo, ti babarkadan, agragragsak kami manan. Tapno lang makaluban jerikna nga nagbasulak, itinamarsuakan niya, kan nagitinangitin nga na ito. My friend, that is a life nga awan ti presensya ni Diyos. Nakabutbutang. Di kunan na nga, God gave them up. Dahil lang ni statement nga nausar, and the Lord hardened iti puso ni Pharaoh. Han nga literal nga ni Apo Diyos tinang patangkan iti puso ni Pharaoh. Or else, agbalin nga isuna ti author iti basol. The statement nga kunana nga, and the Lord hardened the heart ni Pharaoh is a statement nga daytoy. Daytoy tikat na sa hundi ay. The Lord gave up. Han nga pinakibiyangan iti puso ni Pharaoh. He allowed ni Pharaoh agbiag iti kayat na. Ngawan iti panakibiyang iti Diyos kanyana. And that is how the Lord hardened the heart. He will give them up to whatever they like. Aging gana no nalukmagdan iti basol. Kasla nga yi tarakanta nga naluklukmagdan. Panagpaparti kadwa. Naluumdan iti ukum. Agururay iti ukum iti Diyos. In-enjoy ti amin nga da kanyang tata. Amin nga bisyo kan ragragsak. In-enjoy tata. That is because inibatan na kayo iti Diyos. Nga aramidem na kita. Sige lang. Enjoy ti bisyo. Enjoy amin nga basol nga mabali nga ramanam diti daga. Ingga na lumuklok magtikararwam iti basol. Namlaglagi pa. After this giving up, nga ipalubos ti Apong aramidem ti kakat mo, panagpaparti iti slaughter house ti sumaron. Agsagana ka karwa. Agsagana ka iti ukum iti Diyos. Dahil ti adal tayo iti dating rabi. Sapay ko ma. Tamakita tayo. Iti banuro iti presensya iti Diyos. Nga iti kamisirablian nga biyag diti daga. Katibiyag nga haan nga agbabawi ti baso na. Haan nga agpaturay kini Jesu Kristo. Haan nga awatan ni Jesu Kristo nga manubot kan mangisalakan na. Kan haan na. Nga surrender ti biyag na. Nga agpaituray. Ti panangidalan niya Apo. Mapaling ka diti kasto nga biyag. Iti biyag iti may isang naisalakan. Hanti nga may lemang. Napasamak na itang biyag kini Solomon. Iti mo na nga record na kan nasayat. Namahan nga may lemang ti kinagpaiso. Iti maududi nga biyag na. Aminan na kaninamin na iti book, iti libro, iti Ecclesiastes. Inaramin namin na kakayat na. Nam ti final conclusion na. Ti puno nga kapapanan iti Diyos. Puno kapapanan ti panagbiag. Katagbiag para iti Diyos. It is to fear God. Malpasan inawat mo iso na. It is to give God the highest respect. Agbiag para kanya na. And to keep His words. Agpaituray
iti bilin na. Dijay iti karagsakan nga biag, iti maysa nga naisalakan. Tamabalin mat nga naisalakan ka, araramidom ti kayat mo, na mawan ti karagsak na. Kapusta mo, agbibiyag ka, nga awan iti Diyos. Agbibiyag ka ti disiplina ti Diyos. Agbibiyag ka nga adayo iti Diyos kanya. Agbibiyag ka nga iti Santo Espiritu kat masaksaktan kanya. Miserable nga biyag di. Miserable nga biyag nga dati Santo Espiritu nga may biyag nga di ay kat inibatan iti Diyos nga agbiag ti kayat na iti basol. Sayang nga biyag. Sayang nga naisalakan. Sayang, kapsat. God bless you, kapsat.